zahika egi twagitiireho framework ya roof. Ebi abeebembezi babigambire obu babaire nibashwijuma emirimo egi erimu okukora obutare, enguuto za maramu na koorasi ebirikukorwa omu gomborora ya Rushasha hamwe na Isingiro Town Council. Okukora ebi byona kutebeekanisiibwe kumaraho biriyoni 31. Emirimo egi ebaire eri ey'okuha omu kwezi okurikwija kwonka abeebembezi nibagira ngu bingi nibikiburamu. Mbwenu ninga yaaba ari aha ayegarukemu agyende aze kurya kafuna, agyende aze omu banka aze kurondamu esente akore omurimo gwaitu agumariire. Ebyo ebi ebya memememe tibiriyo, agyende abitware Rakai ninga ahandi. Kwonka aha okukora nateekwa kukora yaaba atakwenda kukora arugemu. Get time oreebe drainage system yaabo ei baine nibakora. Waija kungambira nk'omuntu ori technical ngu you are convinced, I can also be convinced. But as of now, nyowe nindeeba ngu hakirimu issues. Mwakihurira? Kandi naruga ntakigambire nimba nababeiha. Emirimo emingi ekozirwe teri aha mutindo nk'enguuto ezabaire ziri ez'okuteerwa maramu bakatamu omucuucu n'emihanda erikutwara amaizi tumwe bataire za karuvati. Vice chairperson is here, the cow is here, the RDC is here and you just send us a foreman. Really we need to respect each other. Nomanya oku nkubigamba wagira ngu omukazi oriyo. But that's me. Nyowe niwe nyowe. Timpinduka nikwo ntaha. Ahu ekirungi kiri I give a credit. Ahu ekibi kiri I speak. Abange epipes zinade mbabulirako zezino kati ne pipes zireeta obukyafu okubuyingiza mu mazzi direct ndowooza okiraba obukyafu nebugendera ddala paka mu mazzi g'abantu gebakolaki gebanywa pipes ziizo emu bbiri ssatu nga bwenzize nkulaga zonna zonna pipes zino za bukyafu tewaliwo pipe ya buyonjo neki nemu zino zonna za bukyafu buva mu ziroogi ezeeno nebuyingira mu mazzi wano mu mwala paka mu mazzi g'abantu gebakozesa ki gebakola ki gebasena. Disiturikiti Inginiya akakumu nakatunga abatuura hamwe n'abakama b'ebyombeko abarikugira ngu bakombeka omu nguuto kandi ngu za payipu ezirikutwara oburofa bazihindwire bazoreka omu mifuregye eriyo nekorwa. Amaizi erikutwara amaizi erikuhika ekatangwa enju. Amaizi nigaza kwija nabwe hoona still nigakakisheenya. Nigaza kwija ku garahika aha nju egyo gemere. Ahakuba enju daradara eri nkahi? Eri omu ruguuto. Yes, ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri, abantu abarikunaga kasasiro omu mifuregye eriyo neeyombekwa. Gashakwa Ruth Nuwamanya.